Diyos marhay na aga sa indong gabos, ansa mong puso, nag-uumaw sa kagurangnan. Ansa mong kalag, nag-uugma sa iyang karahayan. Hulita ngunyan, iyuan sa mong enot na pag-ako ki Kristo, ang tinapay nin buhay. Kami na mga kaakian, nag-uumaw asin nagpapasalamat sa Diyos Ama sa napakahalagang aldaw na ini, ansa mong First Holy Communion, kaya mga magurong, lolo asin lola, siring man ansa mong mga tugang, tiya o tiyo, sa mong mga katekista, asin kamo gabos na yaon digdingon yan. Kami danay na nagahagad kan sa indong pag-antabay, asin pagpamibi tanganing maging mas makahulugan. An pag-ako niya mo ki Kristo. An makakaibahan po niya tungon yan sa selebrasyon, iyo si Reverendo Padre Felipe B. Colvera, D3rd Cora Paroca, kan Our Lady of Peña Francia Parish. Matindog po ang gabos, maugma po niya tong awiton ang awit sa pagpuon. Kaugmananaing makakaagaw, kung ikauya sa samuyang tahaw. Kaugmananaing makakahali, kung kami sa imo minapuli. Sa ngaran ka nama, asin ka na Aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta. Ang pagkamuot kan Diyos, sin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, nagkatiripon kitang unyan sa pagselebrar kan enot na pag-ako kay Jesus sa Eucharistia, sa banal na komunyon, kan sa itong mga kaakian. Kita magiging saksi sa pagpuuninda sa buhay Kristiyano, sinasaindang pakikihiras at sa itong kaugmaan sa pag-ako kay Kristo sa banal na komunyon. Sabay-sabay niya itong ipagrukyaw ang Diyos na maabot asindanay na mag-ierok sa indang mga puso. Mga tugang, ngunyan ako ang taas tong mga kasalan, tanganing magkanig ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan. Since sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurang ng tan Diyos. Mayrak man lugod sa to ang Diyos na makakamahan. Asin pagkapatawada ang itong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Kagurangnan, maheraka, kagurangnan, maheraka, Kristo, maheraka, Kristo, maheraka, kagurangnan, maheraka, kagurangnan, maheraka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan,
sa mga tawong marahayan buot. Inuumaw mi ika, tinurugyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Hulikan dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang nan aking bugdong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, hakikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aansa mong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa tuo ka nama, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan nurog, kahalangkaw. Hesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Ama, sa imong inutob ang samong kaligtasan, hulikan misteryo kan pagkabuhay liwat ni Kristo sa imong aki. Kami na nagrurukyaw kan sa iyang pagkagadan sin pagkabuhay liwat. Huli kay ning sakramento, danay lugod na magpatalubo kan sa imong kaligtasan sa samong buhay. Iniinahagad mi, huli kay Yesu Kristong kagurangnan niyamo, na nabubuhay asin nagahade, kay iba mo asin ng Espiritu Santo Dios, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matuko po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. So reader po, enot na babasahon, Salmo Responsorio, ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro ni Deuteronomio, si Moises nagsabi sa mga tao, girumduman nindo na dinaraka mo nin Diyos na sa indong kagurangnan. Sa loob nin 40 taon, duman sa lantad, tanganing kamo magkumbaba, maprobaran, asin mamidbidan sa indong puso. Kunbaga, an sa iyang mga tugon, inuutob nindo, o dae. Pinasakitan niya kamo, pinamati nin gutom, asin pinakakanin mananada imidbid nindo, asin nin sa indong mga magurang. Tanganing masubutan nindo na ang tao na bubuhay bago sa tinapay, kundi sa ano man nagikan sa nguso nin kagurangnan. Kaya dain nindong paglingawan ang kagurangnan na sa indong Diyos na nagkua sa indo sa daga kan Hipto, hali sa harong kaoripnan. Siya ang nagdara sa indo sa mahiwas asin, mangirhat talantad, lugar nin mga halas da barara, amatak, asin, pagkapaha, duman sa lugar na daing tubig,
Siya lagtaaw nin tubig dahali sa gapo. Duman sa lantad, pinakakanya kamo nin mana na daimid bid kan sa indong mga magurang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. O kagurangnan, ikaan sa kuyang ilaw. Ikaw, o kagurangnan, sa kuyang kaligtasan. Ikaw, ikaan sa kuyang ilaw. Ikaw, kakurangan, an sa kuyang kaligtasan. Ikaw, o kagurangnan, ang sa kuyang ilaw asin kaligtasan, ang pailihan nin sa kuyang buhay, si isayan sa kong matatakutan. Ikaw, kagurangnan, ikaan sa kuyang ilaw. Ikaw, kagurangnan, an sa kuyang kaligtasan. Saro sana ang hagad sa imo, na mag-erok ako sa harong mo. Sa gabos na aldaw nin sa kuyang buhay, pagmasdan ko kagayunan mo. Ikaw, kagurangnan, ikaan sa kuyang ilaw. Ikaw, kagurangnan, an sa kuyang kaligtasan. Dangugaan pangapudan, kahiraki ako, simbagon mo. Ikaan danay na hanap ko, hareman itago ang lawog mo. O kagurangnan, ikaan sa kuyang ilaw. An sa kuyang kaligtasan. Ikaw, o kagurangnan, ang sa kuyang kaligtasan. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Korento. Ang kalis ng bendisyon na sa tuyang binibindisyonan, bako daw na iyo ang pag-ako kan dugo ni Kristo, asin ang tinapay na sa tuyang binabaak. Bako daw na iyo ang pag-ako kan hawak ni Kristo, saro sana ang tinapay. Huli ka iyan, kita na dakol minabilog niya saro sanang hawak. Hulita, gabos, minaako nin kayarasan sa saro sanang tinapay. Tataramon nin kaguranan.
Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Alleluia, alleluia, alleluia. Naglalaom ako sa kagurangan, nagsasaring sa iyang kataramon. Alleluia, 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 alleluia. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo sosok kay San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa katotoohan sinasabihan ko kamo, ang nagtutubod, igwanin buhay na daing kasagkoran. Ako ang tinapay nin buhay, ang sa indong mga ginikanan nagkakankan mana sa lantad, asin nagkagaradan sinda. Alagad, iyo ini ang tinapay na naghilig hali sa langit, asin ang magkakanka ini, day magagadan. Ako ang buhay na tinapay na naghilig hali sa langit. Mabubuhay sagkod paman ang magkakanka ini. Ang tinapay na itatao ko, nganing mabuhay ang kinaaban, iyo ang sakong hawak. Maray na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw pa ang gabos para sa homilia. Diyos maray na aldaw liwas sa Indo gabos. Diyos marhay na aldaw man po, Father. Mga aki, good morning. Igwadaaning sarong lola. Si mga aki niya, mayo naman sa iya, kaya nagsusulo na lang si lola. Kasi may mga familya naman na sa iyang mga aki. Medyo mamundo ang buhay ni lola, kasi mayo nga ni siyang kaibahan sarong. One time, sabi niya, maray pa ngayang magbakal ngaya ako ning pet. Ngani ngayang may malinga-lingaan lamang ako. Iinot, nag-isip siyang magbakal ning dog, na magayon baga may pet kasarong inaataman. Pero later on sabi niya, baka ngaya magparalakaw kung sain, o kaya pag nag-uudo maati, kaya na lang ngaya, bako na lang ngayang dog, mahanap na lang ngaya ako kung sain, nagpasiring sa sentro, nakadumang sa sarong pet shop, na igwanin mga gamgam. Mga gamgam. Sabi niya, maray pa ngayang gamgam na sanaan bakalon ko. Naglaog si lola duman sa shop, nagpaparahiling-hiling, nahiling ka itong tindero. Sabi niya, ma'am, ano po ngayang hanap mo? Sabi ka itong, naghahanap po ngayon ako ning gamgam na gusto ko ngayang atamanon ta. Sulo-sulo lang ako sa harong, mayo lamang akong kaibanan. Sabi ka itong tindero, ini po ngayon ma'am, tamang-tama ngayon sa imo. Garo ko man sa nangyaya kaining may kaibahan na tao. Ang apod po ngayon kaining pet na ini, parot. Kasi natutugduan po ngayon ini magtaram. Dangugod mo ngayon ako ngayon ma'am. Sabi ka itong tindero, hello. Sabi mang katong pet, hello. Nagtataram ngayon ini ma'am. Dangugod mo ngayon ma'am, hi. Sabi mang kasupet, kasabi ko sa parot, hi. Kaya naugma si babae. Sabi ka itong may sadiri, yung tindero, ini pati ngayon ma'am, natitrain. Pwede mo ngayon tukduan kan mga gusto mo ngayang itaram. Pwede mo ngayon makaulay. Kung maghali ka ngayon sa harong, pwede mo siyang tukduan,
nangani isa ng paghuna kan mga tao, pirmi sa nang may tao. Tukduan mo sa nang ngayang magtaram na, si isay ka. Ngani ngayang, miski nasa lao kang harong, maaraman niya, nagaroon na, may kaulay na, sabi, dangugon mo ngayon ako, ma'am. Si isay ka, sabi ka sa parot, si isay ka. Kaya nauulit niya. Pag natukduan mo ngayon ni ma'am, mayo ka ngayang problema. Miski sa security, pwede mo ngayon bantay sa harong. Tamatatakot ang malaog, maguhuna asinda, may tao sa laog kan harong. Gurano po ngayon yan, sabi ni Lola, medyo may kamahalan lang po ngayon, ma'am. Iba man kaya sa mga gamgam ngayon on digdi. 7,000 po ngayon ni ma'am. Pensyonada man si Lola. Kaya sabi ni Lola, sige na nga, tabakalong ko na nga yan. Nagbakal ning binakal si gamgam, nagbakal ning kulungan, tapos dinirana sa harong. After 3 days, nagbalik si Lola. Ano man po ngayon ito ngayon, sir? Itong pinabakal mo sa kong gamgam, dahil mabaga ngayon nagtataram. Kanya orang ngayon kita digding ngayon, nagtataram ngayon. Kanya orang ngayon duman sa harong na, dahil man ngayon nagtataram, dahil ko man ngayon napapataram. Sabi ka itong tindero, baka ngayon ma'am naninibago lang. Kaipuhan po kaya ngayon, igwa ngayon ning salamin na nahihiling. Dapat magbakal ka ngayon kaining sadit ngayang salamin, ma'am. Ilag mo lang ngayon sa cage. Pag nahiling ngayon kam-gam-gam sa iyang sadiri, sa salamin, pag mati ngayon kan, may kaibanan, magpaparataram na ngayon yan. Tukduan mo na lang ngayon kung anong ngayon gusto niya ngayon itaram. Gurano po ngayon yan, ma'am. 500 lang po ngayon, ma'am. Sabi, magbakal na naman si Lola ning salamin, piglaag naman sa cage. After 2 days, nagbalik na naman si Lola. Sir, dahil talaga mananggar ngayon nagtataram. Pagkakaulay ko ngayon, dahil talaga ngayon nagtitigmok. Nalingaw ngayon ako, ma'am. Dapat kaya ngayon, igwa ngayon siya ning tungtungan. May ladder. Kaya ngayon ni ma'am, mahiling ngayon sa salamin, matungtong ngayon sa ladder, magkaparalakaw-lakaw ngayon, malilinga ngayon yan. Araw talaga mananggar ngayon ka ng mga gamgam. Pag naninibago, tapos mayo ning kawatan sa laog kang cage niya, dahil ngayon nagtataram yan. Kung gano'n naman po ngayon yan, another 500 po ngayon, Lola. Bakal na naman, 500 na naman. Pauubos ang pensyon ni Lola. After 2 days, nagbalik na naman si Lola. Sir, ibalik ko ngayon si Gamgam. Di talaga mananggar ngayon nagtataram. Mayo man ngayon, sayang ngayon kang kwartang ibinakal ko. Kulang na lang po kaya ngayon. Igwa pa dapat ngayon kang bakalon ngayon, ma'am. Kaipuhan niya ngayon, may siso. Ini po ngayon sa garong ngayon ni siso. Pagtukong ngayon duman sa inutan, mahiro ngayon, magpaparakawat ngayon siya. Igwa na ngayon sa ning salamin, igwa sa ning ladder, tungtungan, igwa pa ngayon ning siso, nakawatan, malilinga na ngayon. 0% mataram na ngayon, ma'am. Gurano ngayon, sir? 500 po ngayon ulit. Another 500. Ikaanom ng aldaw, nagbalik giraray si Lola. Naghihibi na si Lola. Sir, ganda na po ngayon sugam-gam pinabakal mo sa kuya. Mayo na po ngayon. Sabi ka itong may sadiri, nakonsensya man, di talaga mananggar ngayon nagtaram, di lamang nagtaram. Igwa man po ngayang tinaram, nabigla nga nang ako nagtaram ngayon, bago ngayon nautsan, ang sabi ngayon sa kuya, mayo ka lamang ngayang patuka dyan. Si Lola, tapos si tindero, bising maray sa paghanap ka itong mga kaipuhan ka itong gamgam. May tungtungan, may siso, may salamin. Ang nalingawan, si pagkakan. Mayo ning patuka, ikaman daw, da ikapatuka o ning pirang aldaw, anom na aldaw, baga da ikaman kayan magadan. Mahalaga ang pagkakan. Bakong iyo po mga aki, mahalaga ang pagkakan. Kasuod pagpakumpisal may nahiling ako masiramon si balon. Chicken, na fried chicken, tapos may igwa pa ning dut-duta na ketchup, kaya pwerte si pagkakan aki ita, may chicken, may dut-dutan pang ketchup, paborito man yan kan sa kuya na pamangkin. Importante ang pagkakan. Sa mga magurang, aram ta iyan, pagmayo na kitang sapnaon, na problema na kita. Kung saan mako aning sunod na isasapna. O kung may sapnaon man, iniisip ta, ano ang panira ta sa sunod na aldaw o sa aga. We always give importance to food. Importante ang pagkakan. Asin sa mga magurang,
tinutugdo niya ato sa mga aki. Bako lang bastang pagkakan, tinutugdo ang mga aki nin masustansyang pagkakan. Taan pagkakan, bako lang tangani na magdakulan mga aki niya to, kundi kung masustansya ang pagkakan, protection man yan sa helang. Asin kung masustansya ang kinakakangkan mga aki, siyempre, perming healthy ang satuyang mga kaakian. Some of us, actually, halos ang satuyang mga kinikita, pinagpapagalan sa bilog na aldaw, sa inapapasiring sa pagkakan sana. Grabe ang halagakan pagkakan. Sa mga aki, pag-recess, sa inang kamumaduman, sa kantin. Bakong iyo po, kung di man maduman sa kantin, anong gigibuhon? Mabukas kan bag, may pagkakan, may cracker sa bag. Di pwedeng mayo nin pagkakan. Ang ginigibo niya ito ngunyan, mga aki, mahalaga para sa Indo. Inaapod ta ini, First Holy Communion. First kasi, igwa pa nin dapat ning masurunod na beses na kamumapasimbahan asin maako nin komunyon. Kadakla na beses, ang satuya na atensyon, niyaon sa nasa kaipuhan kan tulak. Bakong iyo po, kaya pag nagugutom na, aram ta kung anong oras na. Ay, kaya pala nga yan nagugutom na ako, ta alas 11 na. Kaya pala nga yan nagkukuyan ang gugutom ko ta. Daki ako na mahaw kasuba ko, aram ta iyan. And we cannot data makontrol ang satuyang sadiri pag nagugutom na. Primary need. Labi ka importante kan pagkakan. Si Kristo, nasasabutan ang pangangaipon ng tao. Pero buot niya na masabutan niya to, na ang mahalaga, bako lang ang pagkakan kan hawak. Bako lang ang pagkakan na inalaog niya to sa tuyang tulak. Kundi kaipuhan man na pagkakanon ang satuya na kalag. May mga pagkakataon sa buhay niya to na dahil maintindihan ang namamatian ta. Ano daw ang kulang? Basta aram ta may kulang. Dahil masasabutan baga ano ang kaipuhan ta. Una mo gutom ka pero pagbukas mo sa ref, igwaman ng pagkakan, habo mo man magkakan. Igwaman ng laugan sa imong bulsa, may kwarta ka man. Mayo man yung problema sa pamilya, pero may namamati kitang kulang. Kung sincero kita sa paghurup-hurup, mahihiling ta kung ano ang kulang. Urog na kung may dinadara kitang problema. Urog na kung igwa kitang pinag-aagihan sa buhay, may tugang na daay kasundo, o kataid na daay nyato kasundo, daay kita makakanigar, namamati nyato, ang pangangaipo, kan saro pang mahalaga. Ano iyan? Ang relasyon, maray na relasyon. Maray na relasyon sa Diyos partikularmente. Asin ini ang buot, hipnoanin kagurangnan sa banal na komunyon. Mga aki, sa pagpuunin dungon yan kang sa indong, masararom na pakikipagrelasyon sa mahal na Diyos. Sana masabutan nindo, ang halaga kan bagay na sa indong inaako. Si Kristo ang sa indong aakoon ngunyan. Sabi ka subago sa Salmo responsorial, ika o kagurangnan, ikaan sa kuyang ilaw. Diba? Si Kristo ang ilaw. Kasi masakit pag ang buhay garo madiklumon. Masakit pag ang buhay garo natatakot kita. Dahil taaram baga ano ang gigibuhon. Alagad kung kita nangangadji, kung kita nagahagad ning tabang, kung kita may pagtubod sa mahal na Diyos, ano man na pinag-aagihan na kakayanan ta, dahil kita nawawaranin paglaom, huli taaram ta, igwanin Diyos na magsusurog sa satuya. Naiiba ang sa indong ginigibong niya na aldaw, mga kaakian. Kung kan mga enot na aldaw, kung mga enot na tao, nagsisimba ka mo, nagarosa na ka mo mga miron. Bot sabihon, nawawalat ka mo sa tukawan, si mama ang nagkukomunyon, o kaya, garo, naghihiling lang kita kang ginigibo kan padi sa altar. Sa pagpuon pa sa nakang misa, ang satuyang partisipasyon, grabe, nagparaso kita. Bakong iyo po, nagparaso kita, naglakaw kita. Garo kita ikakasal, kasi araw ka na nag-aako kang komunyon. Garo ka ikinakasal ki Kristo, tanganing si Kristo, maging parte kan sa imong buhay. Si Aki, saro sa indo yung nagbasa, tanganing mamate anindo, kamo parte kang selebrasyon. Matitibay si mga nagbasa, si first reader, si second reader, si nagkanta kang salmo. Tanganing mamate anindo, na parte kamo kang selebrasyon na ini. Kamo mismo ang nagbasa. Since at yan, aako o nindo,
si Kristo. You don't wear that dress every Sunday. Bakong ngunyan lang ka mo nagsulot kang bado na yan. Karo ka mo mga angels. Dahil ito mga tinutunton, pag Easter angel, araw ba kayan ang mga bado, karo ka mo mga angel. Taano? Kasi malinig ang sa indong puso. Malinig ang sa indong isip. Nag-andam kita sa aldaw na ini. Kang nakaaging simana, nag-recollection ka mo. Kasuod ma, nagkumpisal ka mo. Araw ka ang pag-ako kay Kristo. Inaandam taan sa tuyang sadiri. Tanganing si Kristo na malaog sa buhay niya to. Tunay na mamatayan niya to ang sa iyang presensya. Presensya na nagtatauning kaugmahan. Presensya na nagtatauning katuninaw sa buhay niya to. Siguro sa mga aki panindong isip, di patatulos yan masasabutan. Pero kung permi kitang mangangadji, kung permi kitang mag-aako ning komunyon, luway-luway, maaaraman nindo, ang halaga kan bagay na sa indong inaako. Araw kung paano nasasabutan nindo na mahalaga ang pagkakan, but you don't become healthy, you don't grow just for a day, pagkatapos na magkakan ka. Ang paulit-ulit na pag-ako nin pagkakan. Kaya ang pag-ulit-ulit man na pag-ako kay Kristo, kita nagtatalubo bilang sarong Kristiyano. Mga magurang, yaan po kita digdi, tanganing ipahiling niya ito ang satuyang pagsuporta sa satuyang mga aki. Ini ang pinakakongretong ekspresyon kan satuyang pagkamuot sa inda. We love them so much, pero minsan ang satuyang pagkamuot, nalilimitaran sana sa mga pangangaipon ninda araw-aldaw. Saro man na ekspresyon ng pagkamuot, yung pagtaoning atensyon sa indang spiritual growth. Kaya, kung tinutok doon ta sindang mamibi, kung ini-encourage niya to sinda na magsimba, hulita, dahil pa makaka, solo pasiring sa simbahan, kita ang magdadara sa inda, sin magpapagirundom sa inda, na mahalagaan pag-ako kay Kristo sa banal na komunyon. Sana permi ka mong magin maugma, sa kada bes sa kamumalaog sa simbahan, tanganing akoon si Kristo. Kasubag ko sa pagmisa, alas 7 pa sana ako nagmimisa, may mga akin ang ralakaw-lakaw dyan sa luwas. Alas 7 pa sana yan, pero alas 9 ang misa, nyaon na kamudigdi. Bo, sabi yun, excited ka mo. Sana, ang kada bes na kamumapasimbahan, banggi pa sana pag Sabado, nagsasabi na kamo kay Mama, Mama, simba kita. Ta gusto ko man giraray ako on si Kristo. Ta si Kristo ang pinakaurog na regalo na sa indong maaako ngunya na aldaw. Sa diyan sasabihon ko, hawak ni Kristo. Anong sisimbag nindo? Hawak ni Kristo. Amen. But sabihon, Amen. Iyo po, Lord Jesus, nasasabutan ko na ikaan sa kong inaako. Bako lang siyang ostya, kundi si Kristo mismo ang aakuon niya to. Tanganing sa pag-ako ta, papabasugon niya, bako lang ang satuyang tulak, kundi ang satuyang puso asin isip. Kung kaibahan ta si Kristo, pirming maugma. Kung kaibahan ta si Kristo, dahil dapat kita matakot. Ang panghuri mga aki, sinasabi na ang komunyon, pinakahalangkaw na forma nin pagpangadji. Kaya, buot ko na maging generous man kamo. Iyo po, sa pag-ako ning komunyon, mag-pray kamo bako lang para sa indo. Sa pag-ako ning komunyon, you can also offer the fruit of your Holy Communion sa indong mga magurang. Kaya, ipamibi nindo si Mama nindo, si Papa nindo, si Lola nindo, o kaya si isay man ang miyembro kan familia, si Kuya, si Ate, ipapamibi nindo sa atyan sa pag-ako ning komunyon. Tangani na, bako lang kamo ang mablessed ko niya na aldaw, kundi sindaman, maako kan biyaya, kan presensya ni Kristo, sa pag-ako nindo kan banal na komunyon. Amen. Isusunod na po ang pagsulo ng kandila. Nagtutubod kita na si Kristo, nagadaan asin na buhay Mga liwat. aki, tindog po. Matindog po. Si mga kandila, pwede nang pailawan. Mga katikista, please help them. Sige na po. Nagtutubod kita na si Kristo nagadaan asin na buhay liwat.
huli sa pagkamuot sa lambang saro sa sato. Siya ang ilaw ni satong buhay. Paki-off na po ngon akang electric fan tanganin dahil mapalasok ang ibalik na lang sa atyan. Mayo pa digdi nagsusulo po ning kandila digdi. Padukot na po duman ning kandila. Padukot na duman ning kandila. Katikista, magkuha na po kamo ning kandila duman. Matindog puan ka, boss. Namumutan kong mga aki, maugmang inaako mi kamo sa komunidad Kristiyano. Kamo ang samuyang mga nguhod na tugang. Ngunyan mapuo na kamo sa kabilugan kan buhay Kristiyano. Buhay na itinao sa Indo sa paagi kang simbahan, kan kamo binunyagan. Ngunyan babaguhon nindo ang mga panuga, asin pagtubod na ginibukan sa Indo mga magurang, ninong asin ninang para sa Indo, kan kamo binunyagan. Sa mga masunod na hapot, ang satuyang simbag, opo, isinisikwal niya mo. Pakiulit po. Opo, isinisikwal niya mo. Mga aki, ano isinisikwal nindo ang kasalan, tanganing mabuhay kamo siring sa mga aki nin Diyos? Opo, isinisikwal niya mo. Isinisikwal nindo ang mga padagkaning karatan, tanganing ang kasalan day maghadi sa Indo? Opo, isinisikwal niya mo. Isinisikwal nindo si Satanas, na iyo ang kagtukdo asin hadi nin kasalan? Opo, isinisikwal niya mo. Pagpahayag kan pagtubod ang simbag, opo, nagtutubod kami. Pakiulit po. Nagtutubod kamo sa Diyos amang makakamhan, kagibonin langit asin daga. Opo, Nagtutubod kamo kay Yesu Kristo aking bugtong niya asin kagurang nanta. Pinangaki ni Birhen Maria, ipinako sa krus sa gadan asin ilinubong, nabuhay liwat sin nagtutukaw sa tuonin Ama. Nagtutubod kamo kaini. Opo, Nagtutubod kamo sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa parapakinabang kan mga santos, sa kapatawaran nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin mga gadan, sa buhay na daing kasagora. Nagtutubod kamo kaini. Iweni ang satuyang pagtubod, iweni ang pagtubod kang simbahan, huli ki Kristo, sa tuong kagurangnan. Amen. Malibot ako sa pagwirik nin holy water.
pwede nang palsukon ang kandila. Kuya na po. Buot niya itong idulot ang satong sadiri, kaiba kan ibang mga bagay sa altar. Idinudulot niya ito ang satong pagkamot asin panuga, nagibuhon ang mga bagay na ikaugma nin Diyos. Siya marahayon asin patinao. Sa pag-ako kan banal na komunyon, ibinabalik niya sa to ang satong mga dulot sa iya. Ang hawak asin dugo ni Jesucristo na sa iyang aki. Sa lambang pamiibi asin pagdulot, ini ang satong sabihon. Kagurangnan, ako ang sa mong atang asin pamiibi. Kagurangnan, ako ang sa mong atang asin pamibi. Mantel. Kagurangnan, idinudulot niya mo ang mantel na ini, tanganing maging hapin sa altar. Lugod magdanay, kaming malinig asin daing karatan, siring sa puting mantel na ini. Ini ang samong pamibi. Kagurangnan, ako ang sa mong atang asin pamibi. Kandila. Kagurangnan, idinudulot niya mo ang mga kandilang ini na magtatao ngin liwanag. Lugod magtalubo kami sa pagtubod asin pagkamuot na itinao mo sa mukan kami ibinunyagan sa paarog kan sa imong magurang asin mga paratukdo. Ini ang samong pamibi. Kagurangnan, ako ang sa mong atang asin pamibi. Burak. Kagurangnan, idinudulot niya mo ang mga burak na ini, simbolo nin kagayunan nin samong mga puso na paano nin biyaya. Bendisyonay ang gabos na mga aki sa bilog na kinaban, urog na ang mga maako sa imo sa banal na komunyon, ngunyan. Ini ang samong pamibi. Kagurangnan, ako ang sa mong atang asin pamibi. Prutas asin sugok. Kagurangnan, idinudulot niya mo ang mga prutas asin sugok, simbolo kan sa muyang pasasalamat sa pagtao mo kan sa muyang pangangay po. Ini ang samong pamibi. Kagurangnan, ako ang sa mong atang asin pamibi. Biblia. Jesus, Biblia. Jesus, nakagurangnan, nagsasari kami sa sinabi mo, maghagad kamo asin kamo tatawan. Hinagad mina hinayugon mo ang samong mga pamibi para sa Santo Papa, mga obispo, mga padirilihiyosa, diakono, asin si Mirirasta, sa bilog na kinaban. Ini ang samong pamibi. Kagurangnan, ako ang sa mong atang asin pamibi. Arak asin hostya. Jesus, nakagurangnan,
Dinudulot niya mo ang mga tinapay asin arak na magiging hawak asin dugo mo. Kaiba, kaini ipinapamibi niya mo ang katunyungan sa bilog na kinaban ang kaginhawaan ni pamumuhay sa Pilipinas. Asin pagkakasararo sa simbahan. Ini ang samong pamibi. Kagurangnan, ako ang sa mong atang asin pamibi. Sertipiko asin scapular. Kagurangnan, idinudulot niya mo sa imo ang mga sertipiko asin scapular na nagpapatutuo sa nasinda nag-ako sa imo. Lugod magdanay sindang mainbod sa pagtubod asin pagkamuot sa imo. Ini ang samong pamibi. Kagurangnan, ako ang sa mong atang asin pamibi. Okay. So mga ma-offer po, Kagurangnan, Diyos tingabos sa linalang, huli sa pagkamuot, linalang mo, asin tinubos ang katawuhan. Ako ang sa mong atang, asin pamibi, bilang tanda kan pagdulot niya mo, kan sa mong sadiri. Hinanyoga kami, huli ki Kristo, tinapay nin buhay, asin sa mong kaligtasan. Amen. Amen. Pagdulot kan mga atang. Anong anong kayo? Ano ang ikakadulot ko sa pangakaman mo? Sa buhay na ini, na imabilang na mga biyaya, ano ba yan? Ang ikaw Diyos ko. Kagibo asin kag tao, kapos ikinaupay. Manini ko, matanos.
Magpamibi ka mga Matindog ang tugang, gabos. tangani nga sako sa indong atang, maako manlugod kan Diyos samang makakamhan. Ako ang manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, para sa imong pagkaherak. Ngunya na ginigirumdumi sa selebrasyon na ini, kan sa mong kaligtasan, ang sa mong kaligtasan. Ining sakramento nin pagkamuot, lugod maging tanda, nin pagkasararo asin pagkaboronyog, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo, Ama, Diyos na makakaman asin daing katapusan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Sa lamesa kanhuring pamanggi, kaibahan ang sa iyang mga apostoles, idinusay niya sa imo ang sa iyang buhay, siring sa kordero na daing digda, atang nindalisay na kaumawan sa imo. Itinao ni Kristo sa samo, ining pagirumdom kan sa iyang pagsakit. Tanganing, darahon sa mo ang kaligtasan sagkod sa katapusan kan panahon. Sa dakulang sakramentong ini, pinapakakan mo ang sa imong banwaan, sin pinapakusog mo sa kabanalan. Tanganing ang gabos sa katawuhan, maglakaw sa liwanag nin sarong pagtubod, asin sa komunyon nin sarong pagkamuot. Kaya kami minadulok sa makangangalan sa sakramentong ini, tanganing mabasog sa imong lamesa, sin makaarog ki Kristo na nabuhay liwat. Sa kaibahan kan mga angeles, asin nin gabos na santos sa kalangitan, dainguntok na minaawit kami sa imong kamurawayan. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan. O sana sa kaitaasan, paladanan minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan. O sana sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Tuninong na po mga aki, kagurangnan ikanagad ang banal, burabo din gabos sa kabanalan. Kaya ining mga atang namimiibi kami, pabanalakan ang buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, sin pagpasalamat binaakini, asin itinao sa iyang mga disipulos taan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini. Tayo sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuaniyaman kali sa singgirari pagpasalamat sa imo. Tinao sa iya mga disipulos taan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini. Tenian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Napapabuloson para sa Indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo.
Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagpot na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadanas in pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan, kan tinapay nin buhay asing kalis kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, sin kan sa mong Obispo si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siring man, giramdama sa imong pagkaherak ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhena ina akan Diyos, si San Jose sa iyang esposo, kal mga banal na apostoles, sin gabos na santos, nagkaito pa nakapagayagaya sa imo. Kanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. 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 Matindog po ang gabos. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos to nakaugalian, ngangas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiri sa langit. Ansa mo kakanon sa arualdaw, hitao mo sa muyangon yan, asin patawadon mo kami sa samo mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugod, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa kabos na maraot, namimiibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay nataling ka sa kasalan, sinmanligta sa gabos sa kaporisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, ng samong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli
sa imoan kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan itinatao ko sa Indo, hare pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan. Sin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susok sa imong kabutan, kana nabubuhay asin nagahadi, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan danay ni mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpati na raohan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Kordero kang Diyos na nagpaparang kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kang Diyos na nagpaparang kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kang Diyos na nagpaparang kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami min katuninongan. Maluhod po ang gabos. Uyan kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Mga aki, dinudulot niya to sa Diyos Ama, ang atang kan sa iyang aking si Jesus. Ngunyan, inaalo kita na akoon si Jesus sa atong mga puso. Giraray itinatao kan Diyos Ama ang satuyang mga dulot. Alagad ini, naribayan kan hawak asin dugo kan sa iyang aking si Jesus. Ini ang pinakamahalagang regalo na akoon niya to ngunyan. Sa mga kamot, labi pa sa kay buwan, sa irarom nin buhot, garoy igwapanin kulang, naipin nato ninong, nagsiyasak ngagapot, kanika mabitbidhan, na
kasabutan na namatean. Ikapalan kagurangan an makakahipno. Ikapalan kagurangan an makakapano. An panukang pamana daw minsa kuyang lukhang puso. Daan na po halilingawan sa pagsunod sa linakawan. Pakusuga sa kaluyahan, mautob sa imong kabutan. Nawaan gapos mawara, nawaan gapos magpaya. Anurog na mahalaga, ikaw mapasakuya. Ikapalan kagurangan an makakahipno. Ikapalan kagurangan an makakapano. An panukang pamana nahinidaw minsa kuyang lukhang puso. Ikapalan kagurangan an makakahipno. Ikapalan kagurangan an makakapano. An panukang pamana nahinidaw minsa kuyang lukhang puso. Minsa kuyang lukhang puso. Daan anilingawan sa pagsunod sa linakawan. Kakusuga sa kaluyahan, mautob sa imong kabutan. Nawaan gapos mawara, nawaan gapos magpaya. An urog na mahalaga, ikaw mapasamuya. Ikapalan kagurangan an makakahipno. Ikapalan kagurangan an makakapano. An panukang pamana nahinidaw minsa kuyang lukhang puso. Ikapalan kagurangan an makakahipno. Ikapalan kagurangan an makakapano. An panukang pamana
sa kuyang lukhang puso. Ikapalan kaguranan an makakahipno. Ikapalan kaguranan an makakapano. An panukang pamana na hinidaw nin sa kuyang lukhang puso. Ikapalan kaguranan an makakahipno. Ikapalan kaguranan an makakapano. An panukang pamana na hinidaw nin sa kuyang dukhang puso. Ikapalan kaguranan an makakahipno. Ikapalan kaguranan an makakapano. An panukang pamana na hinidaw nin sa kuyang dukhang puso. Ikapalan kaguranan an makakahipno. Ikapalan kaguranan an makakapano. An panukang pamana na hinidaw nin sa kuyang dukhang puso. Ikapalan kaguranan an makakahipno. Ikapalan kaguranan an makakapano. An panukang pamana na hinidaw nin sa kuyang dukhang puso. Ikapalan kaguranan an makakahipno. Ikapalan kaguranan an makakapano. An panukang pamana na hinidaw nin sa kuyang dukhang puso. Nin sa kuyang dukhang puso.
of thanksgiving. Apo. Jesus nagkagurangnan sa mong tugang, Maestro, asin ngunya sa muyang kakanon, pakusugaan sa mong buot, tanganing makanuod kaming mamuot sa imo, asin sa samong kapwa, siring na ikanamuot sa samo. Ang mga aki, maluhod po. Diyos Ama, kami namumuot sa imo. Salamat sa pagtao sa muya ki Jesus. Ang sa imong aki, tinapay ning buhay na inakumi ngunyan sa banal na komunyon. Nagpapasalamat man kami sa samong mga magurang mga maestro. Asin mga katikista, bendisyonan mo sinda asin ang samong mga amigo. Tabangi kami na makadaraning kaugmahan sa gabos, lugod magdanay kami sa magpagkamuot sa imo sa samong kapwa. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Diyos nakagurangnan, udok sa buot na nagpapasalamat kami sa imo, sa pag-ako mo sa mo, kan mga pagtao mo sa mo, kan mga aking ini, giraray, idinudulot mi sinda sa imo, bunga kan pagkaminuotan ming mga gom, bendisyonis sinda, asin papagdanayan sa pagkamuot mo. Kagurangnan, pinagkatiwala mo sa mo ang mga aking ini, tanganing sa mong tukdoan, bilang kami ang enot na maestro, ninda asin giya sa buhay. Gibuhod mo kaming bangraw na magiya sa inda, pasiring sa imo. Sa paagi kan samong marahay na halimbawa asin katokdoan. Kagurangnan, sarong onra para sa samo na kami sa imong pagtiwalaan, bilang mayembod asin mga Kristiyanong mga magurang, kami nanunuga sa tabang kan sa imong biyaya, matao kami nin marahay na halimbawa sa samong mga aki. Tabangan mo sinda sa pagpautob kan sa indang katungdan bilang Kristiyano, asin na antabayanan sa dalan nin karahayan. Matindog po kita, gabos, may kanta ang mga aki. Himateon nato ang kanta kan mga aki bilang pasasalamat sa grasya kan pag-ako ninda kang enot na komunyon. Makanta po katong mahal ako ni Kristo. Mga aki, praying hand. Mahal ako ni Kristo, sa puso na ko naroon siya, dala niya ay katahimikan at walang hanggang ligaya. Mahal ako ni Kristo, kasama ko siya sa tuwina, bantay ko siya sa kaliliman, at walang inaalala
Mamibi kita. Kagurangnan ining sa mong paghiras sa banal na lamesa, lugod makapabanal sa mo, huli sa hawak asin dugo ni Kristo, pagsararuaan sa imong banwaan sa pagkamuot, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Pagbindisyon kan mga sertifiko asin scapular. Mamibi kita. Ama, bindisyon ini mga sertifiko asin scapularyo, tanda kan enot ta pag-ako ning komunyon kan mga aki. Lugod, danay sindang makisumaro kay Jesus, sin magtalubo sa pagkamuot sa Dios, asin sa indang kapwa, ininahagad mi, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Bago ang huring bendisyon, buot kong magpasalamat sa gabos, sa mga kaakian, sa mga magurang kaining aki, mga guardians, kung mayuan magurang, mga auntie o uncle o kaya lola, lolo, sa pag-iba po nindo sa indong mga kaakian, tanganing maging mas makahulugan ang sa indang pag-ako kang primera komunyon. Salamat man po sa staff administration kang Maramba Elementary School sa pamamayo ni Ma'am Grace Urbeta, sinan sa magabos na mga teachers na kaibahan ko niya sa selebrasyon na ini. But kung pasalamatan ang mga katikista sa pagmanihar kang sa tuyang selebrasyon asin sa pag-andam sa mga aki, tangani na maging magayon ining enot na komunyon para sa sainda. Mga aki, salamat sa inyong mga offerings, ngunyan sa laog kan misa. Every time na kamo masimba, especially pag aldaw na Domingo, maako kitanin komunyon, makomunyon kita. Okay? Okay? Ang kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bindisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan. Anama, asinanaki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Resuene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata emoción. Resuene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata emoción. Patrona del Bicol, Gran Madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra región. Patrona del Bicol, Gran Madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra región. Congratulations sa inyong mga aki. Magturukaw po muna. Mga picture taking po. So, ang section po mo ng mainot kay Teacher Asiko. Section po ni Teacher Asiko.
Amen.